Дукха хьехамаш бар дика дац. ХӀунда дац хьуна аьлча, иногда дог дац дӀадирзина хуьлу. Иногда дог дуй, тӀедирзина хуьлу. Нехан дегнаш дуй, уьш дӀадирзинчу метте ахь хьехам бой, цхьаъ пайда оьцур бац цара цу хьехамах. Цундела хьехамаш как попало бан безаш бац. Хьехам мичахь бан безаш бу аьлча, адамийн хьажжана. Адамийн дегнаш кӀадъян меттиг, эцу метте хьехам бан. Ибн МасӀуда боху, Дела реза хуьлда цунна: «إن لهذه القلوب», боху цо. ХӀара дегнаш дуй боху, уьш тӀедирзина а хуьлу хьуна, уьш дӀадирзина а хуьлу хьуна боху. Уьш тӀедирзина заман чохь оцу меттехь белаш хьехам боху. Уьш дӀадирзина заман чохь ма белаш боху. Дог тӀедерзар, дӀадерзар хӀун ду? Дог кӀадделла меттиг хуьлу, дог чӀагӀделла меттиг хуьлу. Масала, ФирӀавн вацара, и мила ву? Паччахь ву иза. Цу тӀехула тӀе ша Дела ву боху цо. «أنا ربكم الأعلى», ша шун уггар лакхара Дела ву боху цо. Мусаи цуьнан ваша ХӀарони Дала вохуьйту ФирӀавн тӀе. ФирӀавнан дог дӀадирзина ма дай, ФирӀавнан дог дӀадирзина ду, чӀагӀделла ду цуьнан дог. Оцуьнан дог кӀадда Дала хӀун олу Мусаьга, ХӀаронега: «وقولا له قولا لينا». Оцу ФирӀавне догӀуна аша шиммо кӀеда дош алалаш боху. Ойла ца бела. Цуьнан дог дуй, чӀагӀделла ду, дакъаделла ду. И цуьнан дог дуй, кӀаддинчул тӀаьхьа бен аша шиммо бакъдерг дийцича, цо хьаоьцур дац. Цундела дуьххьара аша шиммо цуьнга хаза дош алалаш боху, то есть цуьнан дог кӀадъялаш боху. ТӀеоьшуш лаьттача, хьо Делан мостагӀа, хьо боьха хӀума ма ала боху. Кхетий хьо? Муха ала аьлча, хьенех, хьажахь, ма хаза Дала бос белла хьуна, ма хаза Дала кхоьллина хьо. Эцу меттехь дог тӀедоьрзу, кӀадло. Цуьнга а хаза дош ала боху, ойла ца бела. Дала боху кхин. Юха боху Дала, меттахӀотта там ма бай и боху. Ойла, меттахӀотта там ма бай и боху. ХӀун дича? Хаза дош аьлча. КӀеда хаза дош аьлча. Иштта хӀума ду, Дала декъал дойла вай.